Ok, mbuo ih hnoi mbuo jangx taux ndau wuov nyei baeng zuqc siev maengc weic mbuo nyei guoqv zaangc. Nor mbuo daux gaux liuz ih hnoi gorngv taux ndau wuov nyei siev maengc nyei jauv oc. O Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo dor-ziec meih ih hnoi bun yie mbuo duqv gapv jienv yiem naaiv buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo oix mangc taux Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu siev maengc weic yie mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ih hnoi norm weekend yie mbuo yaac jangx taux Meiv Guoqv deic-bung duqv liepc. Yietc norm hnoi daaih jangx taux dongh ninh mbuo duqv siev ninh mbuo nyei maengc weic naaiv norm guoqv, zaangv naaiv norm deic-bung, bun naaiv njang hnoi bun yietc zungv zoux gong nyei mienh yaac duqv hitv kuonx. Jangx taux naaiv zoux baeng nyei mv deix ndau wuov mienh nyei en-zingh weic naaiv guoqv zaangc. Ih hnoi yie mbuo yaac oix mangc gaax Ziouv Tin-Hungh duqv siev weic yie mbuo nyei en-zingh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh yie mbuo norm ziangh hoc, bun yie mbuo haih juangc jienv mangc taux ih hnoi duqv mbenc daaih nyei Ging-Sou yiem Ziouv daaih. Tov Ziouv Singx Lingh dorh jauv oc. Ziouv aac, laengz zingh dengv Ziouv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Yiem naaiv Meigaa deic-bung fai Meiv Guoqv deic-bung maaih i norm hnoi bieqc taux wuov zieqv taux fai laengz zingh fai jangx taux zoux baeng nyei mienh. Njang hnoi bieqc norm hnoi oc, Memorial Day. Lengc jeiv jangx taux dongh ninh mbuo zoux baeng nyei mienh siev ninh mbuo nyei maengc daic weic naaiv Meiv Guoqv deic-bung nyei, benx wuov maaih jaax-zinh nyei maengc oc. Hnangv ndau wuov mbuo zoux haaix nyungc fai mbuo mingh ndau wuov ceux fai zuqc guangc maengc, wuov nyungc naaic ganh nyungc oc. Mv baac se gorngv haaix dauh yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung duqv mingh ndau wuov zoux baeng fai dorng baeng zuqc guangc ninh nyei maengc naaiv, funx jaaix haic nyei, funx jaaix jiex nyei oc. Yietc nyungc 11 hlaax wuov nzunc wuov oc, 11 hlaax 11 wuov norm wuov nzunc wuov mbuo jangx taux, wuov nzunc wuov jangx taux ndau wuov nyei zungv zoux baeng nyei mienh, ndau wuov heuc Veterans Day oc. Yietc zungv zoux baeng nyei mienh, mv gunv ndau wuov ninh mbuo guei seix fai ziangh jienv nyei, nzunc naaiv Veterans Day naaic ndau wuov zieqv taux laengz zingh fai benx en-zingh nyei hnoi bun yietc zungv zoux baeng mienh. Mv baac yie tov bun mbuo hiuv oc, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv, ninh mbuo mv aapv mbuo zoux baeng hnangv wuov ganh norm deic-bung nor. Mv baac ndau wuov nyei, se gorngv mbuo oix zoux horpc nyei nor, mbuo hnyangx-jeiv 18 hnyangx, m'jangc dorn oix zuqc faaux mbuox bieqc wuov, benx wuov faaux mbuox, zoux baeng norm gorn wuov, faaux mbuox bieqc naaic, register bieqc naaic. Mv baac maaih deix ndau wuov, maaih deix nor ninh mbuo mv zoux, mv baac naaic bungx ndortv mbuo nyei m'jangc dorn nyei 18 hnyangx nyei gong nyei aqv. Liuz mbuo faaux mbuox bieqc naaic mingh nor, ninh mbuo bun jienv number mbuo nyei. Daaih zuqc mbuo maaih deix mingh ndau wuov fih form zoux haaix nyungc fai nor, ninh mbuo naaic taux nyei, meih register fai, meih nyei register number haaix nyungc. Dongh nzunc naaic mbuo zuqc njiec mbuox mingh liuz, daaih zuqc hnangv mbuo nyei guoqv zaangc nyei baeng naaic ndau wuov nyei mborqv ga'jaax naaic ndau wuov mv gaux nyei, mv gaux longc nor, ninh mbuo zuqc ndau wuov lorz taux wuov njiec mbuox mienh daaih zuqc mingh hoqc daaih mingh dorng baeng nor nyei. Liuz, hnyangx-jeiv se gorngv mbuo mingh wuov saaix benx wuov Meiv Guoqv nyei baeqc fingx wuov, citizen wuov, ninh mbuo naaic nyei. Naaic gaax ndau wuov nyei m'jangc dorn fai yiem naaiv Meigaa deic-bung naaic ndau wuov hnyangx-jeiv 10 hnyangx, oix zuqc faaux mbuox dorng baeng wuov, wuov norm gorn wuov, ninh mbuo naaic naaic nyei. Benx longc jienv nyei orqc. Hnangv nor, mv baac yiem naaiv Meigaa deic-bung naaic ninh mbuo mv aapv mbuo oc. Mbuo oix zoux baeng nor, mbuo zuqc saaix bieqc nyei. Hnangv nor nyei, da'yietv nyungc mbuo zuqc doqc jopv high school. Hnangv nor nyei, Se gorngv mbuo mv duqv qangx doqc high school nor, mbuo zuqc maaih wuov GED oc, benx wuov caux wuov high school nyei diploma fih ndongc nyei. Zuqc maaih GED fai high school diploma. Da'nyeic nyungc meih oix zuqc faaux mbuox liuz, zuqc maaih test nyei, zuqc guotc meih nyei m'zing, meih normh haaix, meih sin zaangc naaic zuqc henv nyei, puix duqv oc. Mv zeiz gorngv ndongc wuov nyei, ndongc wuov guaih aapv mbuo, mbuo zoux baeng mienh nor, mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv mbuo zoux weic, mbuo zoux weic hnamv mbuo nyei guoqv zaangc hnangv nor nyei. Zoux weic gorngv yie hnamv nyei guoqv zaangc, yie siangx siev maengc weic duqv nyei deic-bung nyei. Mbuo maaih nyungc hnyouv oc. Da'nyeic nyungc, ninh oix ndongc wuov baeqc fingx naaic, ndongc wuov nyei kuh yiem nyei. Oix baeqc fingx naaic ndongc wuov kuh yiem nyei, mv zuqc hnoi-hnoi ndongc wuov nyei zuqc mienh ndongc wuov nyei houv jienv waac oc, mborqv jienv jaax daaih nitv fatv mbuo. Baeqc fingx naaic mv zuqc hnoi-hnoi nzauh naaic nyei. Deic-bung mbungh mbienv nyei deic-bung, mv maaih taaix-baengh, mv maaih kuh yiem nor, baeqc fingx naaic hnyouv kuh yiem zeiv. Baeqc fingx naaic nzauh oc, gamh nziex, oix zuqc biaux bingx ni. Mv baac mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung maaih deix nyei lorqc, mv baac mv za'gengh ndongc haaix maaih nyei. Maaih lauh lauh maaih wuov janx-waaic fai ninh mbuo zoux doqc fai hauv zanc New York wuov, 911 wuov. 911 mbuo jangx duqv nyei fai? Yiem gau buatc wuov, buatc cuotv TV, buatc maaih norm wuov ciex ndaix hnangv, ndaix mingh zong hnangv. Dongh deix naaic se ndongc wuov nyei benx janx-zaqc hnyouv waaic hnyouv doqc jiex nyei mueic jieqv oc, ndongc wuov nyei taux wuov ninh ndongc wuov mbenc daaih ndongc wuov nyei taux wuov ninh dorng guangc nqorngv mi'aqv nyei mbeux cuotv aqv. Mingh zoux cuotv deix sic oc. M'deix naaic maaih nyei oc, lauh lauh maaih janx-waaic, la'guaih ndongc wuov dorh ga'naaiv mingh ndiux jienv sin, nyungc yaac maaih nyei. Mv baac za'gengh mborqv domh jaax naaic ndongc wuov nyei, yiem wuov 1943 fai mingh taux 45 wuov, Meiv Guoqv caux wuov Iu-Benv wuov mborqv liuz naaic daaih naaiv, mv zuqc za'gengh buangh nyei. Meiv Guoqv nyei baeng naaic nor cuotv mingh mborqv jaax yiem ganh norm deic-bung maaih nyei. Mv baac za'gengh gorngv ndongc wuov oix zuqc mbuo baeqc fingx oix zuqc gamh nziex gorngv biaux bingx la'haaix ndongc wuov hnangv loz-hnoi mbuo yiem jiex wuov Laauh Guoqv wuov, cie ndaix jiez guaic oc, gorngv mborqv jaax, oix zuqc biaux ni. Dongh douc naaic, mbuo mv zuqc ndongc wuov nyei buangh naaic, maaih deix nyei mv baac mv zuqc ndongc haaix siem. Hnangv naaic mbuo horpc zuqc jangx taux, mbuo horpc zuqc laengz zingh oc. Dongh naaiv ninh mbuo laengz ndongc wuov dorng baeng, laengz ndongc wuov nyei nyunc fai siev maengc duqv weic mbuo ganh nyei guoqv zaangc, weic bun mbuo baeqc fingx mv zuqc gamh nziex ndongc naaic nyei. Mv zeiz gorngv ndongc wuov Meiv Guoqv deic-bung mv maaih mborqv jaax, mv baac ndongc wuov mbenc jienv jaa-muotc nyei. Mbuo mangc wuov, se gorngv mbuo mangc yiem naaiv lungh ndiev naaic, haaix nyungc deic-bung, haaix norm deic-bung maaih jaa-muotc longx jiex dongh mbuo yiem norm deic-bung aqv. Yiem guaic lungh, yiem kuaiv, yiem ndau. Meigaa deic-bung naaic ninh benx da'yietv nyei. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo yiem jienv naaiv ninh mbuo mv mbenc, ninh mbuo mbenc longx jiex. Ninh mbuo yunh ninh mbuo cang-congx naaic ninh mbuo nyei, mbuo zungv mengh baeqc nyei. Hnangv naaic mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh orqc. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv yiem jienv norm deic-bung. Ih hnoi mbuo Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo duqv liepc daaih bun mbuo jangx taux mbuo nyei gorx-youz fai dongh mv deix wuov mienh naaiv ninh mbuo maaih hnyouv siev weic ninh mbuo deic-bung naaiv orqc, weic hnamv, weic bun baeqc fingx duqv kuh yiem kuh nyanc, mv zuqc wuov haaix zanc yaac gamh nziex jienv yiem. Mbuo dorng baeng nyei mienh, ninh mbuo siev maengc weic ninh deic-bung. Mv zeiz hnangv mbuo loz-hnoi deic-bung wuov zuqc aapv jienv zoux wuov oc. Naaiv ninh mbuo mv aapv, ninh mbuo ganh ninh mbuo nqoi eix zoux hnangv naaic. Mbuo mienh mv hiuv duqv, maaih deix mienh gox mienh wuov fu'jueiv gorngv faaux mbuox mingh zoux ทหาร nor, ninh mbuo nyiemv gorngv mv fungc aqv. Maaih ziex dauh wuov gox deix wuov jangx taux mbuo deic-bung wuov, siou baeng wuov oc, oix mingh zuqc aapv jienv mingh, wuov nyungc naaic ganh nyungc nyei. Maaih deix yaac nduov nyei mingh siou mingh dorng baeng weic zuqc nduov jomc kouv ga'naanh zeiv, weic nyaanh oc. Zuqc aapv nyei baeng caux zuqc mingh maaic gong bietv nyei baeng nor, mv ndongc mbuo ganh nduov buangv hnyouv buangv eix nyei baeng mborqv jaax. Yie sienx hnangv naaic. Duqv mbuo haaix nor sienx hiuv oc. Se gorngv yie mingh zoux weic nyaanh nor, domh congx mbui nor yie tiux biaux nyei. Zeiz haah? Yie haiz wuov gox deix baamh mienh gorngv gouv, yie muangx ninh mbuo gorngv gouv, ninh mbuo mingh nzuonx daaih wuov. Maaih deix nor ninh mbuo gengh mborqv jaax nor, ninh mbuo nzeix daic nyei. Zuqc simv nqoi fai oc. Mv baac naaiv Meiv Guoqv jaax naaiv nzengc-nzengc gauh camv nor, ninh mbuo za'gengh buangv hnyouv buangv eix naaic, za'gengh mborqv jaax nor, za'gengh mborqv nyei. Dauh baav nor nziex maaih hnangv jangx mbuo gorngv wuov deix nyei lorqc. Mv baac gauh camv naaic, ninh mbuo gorngv mingh dorng baeng, za'gengh mborqv jaax coc, ninh mbuo gengh mborqv nyei. Mborqv liuz hingh fai suei, ninh mbuo mv zeiz gorngv la'guaih guangc jienv tiux nyei. Hnangv naaic mbuo laengz zingh orqc, mbuo jangx taux norm hnoi, njang hnoi orqc, benx Memorial Day hnangv nor, mienh muoz zoux gong yaac duqv hitv kuonx. Liuz naaiv ih zanc mbuo oix hnamv mangc gaax Ziouv Yesu orqc, siev maengc. Yesu siev maengc weic lungh ndiev mienh nyei zuiz nor, Ging-Sou hnangv nor gorngv. Yiem naaiv Yo^han Sou, da'yietv Yo^han da'nyeic zaang da'nyeic yiemc gorngv, Giduc siev ninh ganh nyei maengc daic weic fiqv mbuo nyei zuiz, yaac maiv daan mbuo nyei zuiz hnangv, yaac weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Hnangv nor mbuo mangc gaax da'yietv nyungc orqc, Ziouv Yesu tengx mbuo fiqv mbuo nyei zuiz, fai tengx mbuo teix mbuo nyei zuiz, fai tengx mbuo div mbuo hnangv naaic. Maaih deix ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo mv bieqc hnyouv gorngv Ziouv Yesu daic weic mbuo Yesu mienh. Mbuo haiz jiex fai? Mv baac Ging-Sou ninh gorngv Ziouv Yesu daic weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mv baac maaih deix sienx, maaih deix mv sienx hnangv naaic. Maaih deix mv sienx gorngv Ziouv Yesu daic weic nyei zuiz, naaic ninh mbuo ganh mv sienx. Mv zeiz gorngv Yesu mv zuqc daic div ninh mbuo naaic. Mv zeiz hnangv naaic oc. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu daic div lungh ndiev mienh nyei zuiz, maanc fingx mienh, maanc guoqv mienh, lungh ndiev mienh. Ninh gorngv nduov, weic nduov nyei yietc zungv nzengc oc hnangv naaic. Maaih deix sienx, maaih deix mv sienx dongh naaic. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv Ziouv Yesu tengx mbuo fiqv mbuo nyei zuiz oc. Ok, jiex mingh da'nyeic nyungc, mbuo mangc Ging-Sou gorngv taux siev maengc, Ziouv Yesu siev maengc weic lungh ndiev mienh oc, ninh oix njoux mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv. Hmuangx nyei qaqv naaic mbuo gorngv taux haaix nyungc? Mbuo gorngv taux yiem hmuangx fai yiem gen fai hmuangx yiem mbuo bungx daic dang nor, mbuo la'guaih yangh jauv mingh haaix nor? Ninh caux dongh wuov njang nyei ziangh hoc mv fih hnangv orqc. Hnangv mbuo nqipv mienh zingh yangh jauv, mbuo mingh zong ndiangx-gorn zong njongc, maiv maaih hmuangx nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv taux hmuangx nyei qaqv se yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, mienv nyei hungh gunv. Dongh mbuo maiv baengh orn, haaix zanc yaac nzauh kouv gamh nziex naaiv gamh nziex wuov, ih hnoi gorngv naaiv, ih njang hnoi gorngv wuov orqc. Dongh deix yietc zungv naaiv zoux bun mbuo gamh nziex naaiv, mbuo yiem jienv naaic nyei. Baac Tin-Hungh bungx mbuo cuotv daaih, ninh njoux mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv, suiv mbuo bieqc ninh nyei dorn-hnamv nyei guoqv. Ninh nyei dorn-hnamv zuoqc mbuo nzuonx daaih se ninh guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh buatc mbuo, mbuo nyei loz-maengc naaic, mbuo yiem hmuangx nyei dorngx, yiem wuov mienv, Saadaan, mienv nyei hungh gunv jienv mbuo, maiv baengh orn, maiv qaqv, maiv njien-youh, haaix zanc yaac gamh nziex jienv yiem. Mbuo lunx deix nor, mbuo nduov mv nangc nduov zoux jiex deix jauv, mv baac gox nyei, wuov baan nor gauh hiuv oc. Nyungc-nyungc naaic maaih leiz maaih lingc, hnangv hlang hnangv limc nor, nzenc jienv ndoh jienv mbuo nyei, zoux bun mbuo gamh nziex. Naaic yiem hmuangx nyei dorngx, yiem hmuangx nyei qaqv, Saadaan nyei lingc, ninh nyei hatc maaz, ninh nyei za'eix daaih gunv jienv mbuo nyei. Tin-Hungh bungx mbuo yiem naaic cuotv daaih oc, mbuo horpc zuqc laengz zingh zeiv. Tin-Hungh bungx mbuo cuotv daaih liuz, mbuo mv zuqc sienx deix jauv, mv zuqc bun deix jauv aengx daaih zoux haeqv mbuo, gunv mbuo, zoux hoic mbuo. Tin-Hungh oix mbuo cuotv daaih naaic maaih baengh orn nyei, yiem naaiv dongh mbuo Tin-Hungh bun mbuo ziangh hoc naaiv nyei. Tin-Hungh bun mbuo ziangh hoc naaiv oix bun mbuo maaih baengh orn nyei, mv zuqc gamh nziex deix pli-plaaix oc. Dongh zinh ndaangc mbuo mv maaih Tin-Hungh mbuo gamh nziex wuov. Tin-Hungh oix bun mbuo maaih baengh orn nyei, bun mbuo benx ninh fu'jueiv, benx naamh nyouz. Ging-Sou gorngv taux mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz nor, mbuo duqv benx, Ging-Sou ninh gorngv taux Tin-Hungh ninh benx zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv zeiv. Se gorngv mbuo duqv benx hungh nyei Hungh, ziouv nyei Ziouv nyei fu'jueiv naaic, mbuo aengx gamh nziex haaix nyungc? Mbuo mv zuqc gamh nziex taux mienv oc. Ging-Sou gorngv taux mienv naaic yiem Tin-Hungh nyei zaux-ndiev, ninh haih caaiv duqv nyei. Mbuo benx ninh naamh nyouz naaic, mbuo yaac haih hnangv naaic duqv nyei. Tin-Hungh oix bun mbuo maaih baengh orn nyei, dongh mbuo duqv nzuonx daaih coc naaiv oc. Mv baac maaih ziex nzunc oc, lengc jeiv gox deix wuov baan mienh mbuo duqv yiem jiex kouv nyei dorngx naaic, nzunc baav mbuo cingx gamh nziex zeiv. Mbuo mv zuqc gamh nziex oc. Mbuo benx Tin-Hungh fu'jueiv. Tin-Hungh beu jienv mbuo nyei, mv dungx sienx naaic, mv dungx bun deix ga'naaiv haeqv mbuo nyei. Loz nyei ziangh hoc naaic gaux nyei, hoic mbuo kouv gaux mi'aqv oc. Tin-Hungh oix bun mbuo maaih baengh orn nyei. Gorngv norm nyungc zeiv bun mbuo hnamv gaax, beiv taux hnangv mbuo yiem Taiv-Guoqv nor maah. Taiv-Guoqv nor, nduov nyei mbuo se nduov gauh hiuv duqv deix oc. Se gorngv mbuo duqv benx wuov Janx-Taiv nyei hungh nyei fu'jueiv naaic, maaih haaix dauh haih daaih zoux haaix nyungc hoic mbuo nyei? Naaiv Ging-Sou gorngv taux mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, Tin-Hungh fu'jueiv liuz, Tin-Hungh naaic ninh benx hungh nyei Hungh, ziouv nyei Ziouv. Maanc guoqv nyei hungh nyei Hungh. Mbuo hnangv nor zuqc aengx gamh nziex. Dongh wuov mbuo loz gamh nziex naaic, mbuo mv zuqc gamh nziex oc. Bun mbuo bungx hnyouv. Yie gorngv taux naaic se weic zuqc lengc jeiv gox deix wuov baan mienh naaic, mbuo duqv nduov zuqc yiem naaic cuotv daaih liuz, maaih ziangh hoc mbuo la'kuqv mingh. Tin-Hungh bungx nqoi mbuo cuotv daaih oc. Mv baac mbuo laaic duqv gorngv mbuo mv cuotv, aengx dorh mbuo nduov deix gamh nziex daaih nzenc ndoh jienv mbuo. Hnangv naaic mbuo horpc zuqc laengz zingh oc. Ziouv Yesu siev maengc weic lungh ndiev mienh zuiz, weic mbuo nyei zuiz oc, ninh njoux mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv, zuqc daic mingh deic-nyuoqc nyei qaqv wuov diuh jauv naaic, Tin-Hungh tiuv mbuo, dorh mbuo nzuonx daaih, mbuo hungx jienv Tin-Hungh nyei guoqv mingh nyei, suiv mbuo nor zeiv, yiem hmuangx cuotv daaih bieqc ninh nyei dorn-hnamv nyei guoqv. Naaic maaih haaix nyungc gauh longx naaic? Maiv haaix nyungc gauh longx naaic orqc. Mbuo duqv zipv nyei naaic aengx gauh longx naaic mv maaih nyei. Yiem hmuangx nyei dorngx suiv daaih bieqc Ziouv Yesu nyei njang-laangc nyei guoqv naaic, ndongc naaic maiv haaix nyungc gauh longx naaic orqc. bun mbuo maaih baengh orn nyei, yiem douc taux mbuo ziangh hoc mbuo cuotv naaiv baamh gen. Da'faam nyungc, Ziouv Yesu siev maengc weic mbuo yaac oix, heuc mbuo yaac oix zuqc siev weic mbuo nyei gorx-youz nor zeiv. Ziouv Yesu duqv siev weic mbuo, dorh mbuo nzuonx daaih benx naamh nyouz. Mbuo nyei ziangh maengc, mbuo bun Ging-Sou dorh mbuo yangh Yesu nyei jauv, yiem mbuo sienx nyei ziangh hoc mbuo mingh taux setv mueiz, mbuo duqv mingh caux Ziouv Yesu yiem. Suiv mbuo yiem hmuangx bieqc Ziouv Yesu nyei guoqv ni. Liuz Ziouv Yesu duqv siev weic mbuo, ninh gorngv, Ging-Sou gorngv heuc mbuo, mbuo yaac oix zuqc zuotc Yesu nyungc zeiv nyei. Siev weic gorx-youz, weic mbuo nyei gorx-youz se ga'hlen mienh nyei. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou 1 Yo^han 3 zaang 16 yiemc naaiv gorngv, mbuo hiuv duqv meih, mbuo hiuv duqv maaih hnamv mienh nyei hnyouv se hnangv haaix nor, weic zuqc Yesu weic mbuo siev ninh nyei maengc, mbuo yaac oix zuqc weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc. Weic hnamv oc, weic Tin-Hungh hnamv, weic Ziouv Yesu hnamv, siev ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax tengx mbuo fiv zuiz, dorh mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnamv mangc gaax, Ziouv Yesu ndongc naaic hnamv mbuo, zoux bun mbuo ndongc naaic longx. Mbuo mv haih siev deix weic mbuo nyei gorx-youz fai? Mbuo nyei gorx-youz naaiv, Ging-Sou gorngv taux gorx-youz naaiv se gorngv taux ga'hlen mienh nyei. Yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo jiu-baang, naaiv benx mbuo gorx-youz nyei. Mbuo cien-ceqv, mv daan mbuo cien-ceqv oc, ga'hlen mienh. Mv baac jiez gorn yiem faix nyei oc, yiem mbuo hmuangv doic, yiem mbuo cien-ceqv, yiem mbuo jiu-baang, yiem mbuo laangz zaangc mienh zeiv, cuotv mingh taux ganh norm guoqv. Naaiv Ging-Sou gorngv taux gorx-youz joux waac nyei. Loz-hnoi mbuo mv sienx Tin-Hungh nor, mbuo gorngv taux mbuo gorx mbuo youz nor, mbuo cien-ceqv hnangv zeiv. O, meih dongh deix mienh, meih yiem bung mienh, meih yiem norm laangz, meih yiem haaix daaih, hnangv nor oc. Mv baac ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo gorngv taux gorx-youz naaiv benx, mv gunv meih yiem haaix daaih, dauh dauh mienh maaih gorn maaih baengx nyei, mv baac mbuo gapv jienv naaic benx Yesu jiu-baang, Yesu nyei hmuangv doic. Yietc zungv benx mbuo gorx benx mbuo youz nyei. Mbuo ganh yaac maaih ndo wuov nyei, mbuo nyei die maa fai ong taux deix maaih lorqc. Mv baac mbuo maaih Ziouv Yesu nyei hmuangv doic mv deix naaiv, m'daaih hnangv mbuo ganh nyei cien muoz-doic gorx-youz nor. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv nor, mbuo mv maaih im nyei hnyouv se aqv. Gorngv doqc mienh, zoux doqc mienh, yiem naaiv zoux leiz-baaix ziangh hoc baaux nzung ceng Tin-Hungh, mv baac hitv deix cuotv mingh aengx gorngv doqc ganh dauh mv zeiz. Naaic weic zuqc mbuo mv duqv za'gengh dorh mbuo ganh bieqc taux gorngv mbuo benx Yesu nyei hmuangv doic. Tov Tin-Hungh tengx mbuo orqc, bun mbuo buatc Yesu nyungc zeiv ndongc naaic longx, mbuo horpc zuqc zuotc siev weic ganh dauh duqv nyei. Mv zeiz kungx siev weic mbuo ganh, mbuo hmuangv doic, mbuo cien-ceqv, siev weic Yesu nyei jiu-baang, yietc zungv benx mbuo nyei gorx-youz, siev weic ga'hlen mienh. Gorngv taux siev weic se bieqc taux fu-sux fai zoux weic ganh dauh, fu-sux mienh weic fu-sux Tin-Hungh. Hnangv ndorm yie mbuo gorngv taux oc, se gorngv mbuo mv zien-zien nyei hiuv duqv Yesu liuz, mbuo mv maaih zoix yungz jiex deix maengc, aqc duqv bun mbuo zoux ganh dauh nyei bou zeiv. Fu-sux mienh naaic hnangv deix bou nor nyei. Se gorngv mbuo loz-fiem-fingx, loz-maengc naaic, mbuo guai benx butv-zoih maaih nyaanh camv, mbuo mv haih fu-sux mienh. Mienh oix zuqc fu-sux mbuo hnangv. Yesu sai-gorx mbuo, ninh mbuo hnamv jienv, ninh mbuo hnamv jienv. Ninh mbuo buatc Yesu naaic ninh zoux mbuoqc horngh sic haaix nyungc yaac haih zoux nzengc nyei. M'zing maengh m'zing mbuov nyei mienh yaac buatc haih heuc mangc duqv buatc, buoz-zaux waaic, maiv yangh jauv yaac heuc yangh jauv oc. Lazarus daic mingh buo hnoi, Yesu aengx heuc ninh nangh daaih. Nyungc-nyungc naaic sai-gorx mbuo buatc nyei. Ninh mbuo benx, ninh mbuo m'zing buatc hnangv jangx gorngv witness, eyewitness oc. Ninh mbuo buatc Yesu naaic gengh se haaix nyungc yaac haih zoux nzengc. Liemh nziaaux yaac muangx ninh waac, wuom-laangc yaac muangx ninh waac zeiv. I buo dauh i ziex norm njuov uix 4500 mienh yaac duqv. A'hneiv gorx dingc hnoi Yesu zoux hungh gunv lungh ndiev, yie mbuo yaac duqv zoux yietc dauh hlo, zoux yietc dauh jien-fouv nyei. Hnangv deix naaiv Meigaa deic-bung oc, ninh maaih president, benx hungh, ninh maaih cabinet. Dongh deix naaiv caux hungh, yiem hungh gu'ndiev naaiv ninh mbuo benx domh jien oc. Wuov zanc Yesu sai-gorx, Yesu heuc daaih genv daaih 12 laanh oc, 12 dauh. Ninh mbuo funx jienv hnamv jienv mauv naaic nyei, ninh mbuo mauv dongh naaic. Mv baac Yesu mbuox ninh mbuo, haaix dauh zoux hlo nor zuqc zoux gauh faix jiex norm zeiv. Yie, mbuo laaic duqv yie njiec naaiv baamh gen daaih zoux hungh, yie mv zeiz, yie daaih njiec baamh gen siev yie nyei maengc weic lungh ndiev mienh. Yie daaih fu-sux mienh, mv zeiz, yie mv zeiz daaih bun mienh fu-sux yie oc. Yesu gorngv, Yesu tengx sai-gorx mbuo nzaaux zaux, mv zeiz kungx gorngv mv baac zoux nyungc zeiv bun ninh mangc oc. Yiem wuov Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh nyei leiz-fingx fai guei-leiz-nyeic, nzaaux zaux naaic benx bou gong naaic, dongh wuov la'hlopv nyei gong zeiv. Loz-hnoi deic-bung naaic mbuo yangh jauv, yangh nie-mbung, dapc heh ndaetv fai maaih deix zungv maiv heh ndaetv dapc. Se gorngv mbuo taux norm biauv naaiv, mv dauh biauv-ziouv naaiv, ninh zipv ninh kuv kaeqv, ninh heuc ninh bou tengx ninh kuv kaeqv nzaaux zaux, benx taaih. Mv baac dongh wuov nzaaux zaux tengx nzaaux dauh naaic benx bou aiv nyei gong nyei. Yesu dorh naaic daaih zoux nyungc zeiv bun ninh sai-gorx mbuo mangc oc. Yie genv mbuo daaih, dingc hnoi mbuo mingh fu-sux mienh, hnangv yie fu-sux mbuo. Gorngv taux fu-sux mienh, weic fu-sux Tin-Hungh oc. Yiem naaiv Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc gorngv, Gorx-youz aah, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh meih mbuo. Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo oc. Yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei weic zien-zien nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei eix dongh naaiv oc, dongh mbuo maaih qaqv corc henv nyei ziangh hoc. Mbuo buatc liuz, Tin-Hungh ndaaih korv-lienh ndaaih hnamv mbuo ndaaih longx bun mbuo nyei. Mbuo hungx jienv deic nyuoqc mingh, mv baac Tin-Hungh daaih heuc mbuo, yie dorh meih mingh tin-dorngh. Yie mv oix bun meih mingh kouv nyei dorngx. Yie oix dorh meih yiem kuh yiem nyei dorngx. Suiv mbuo yiem hmuangx, suiv bieqc ninh dorh hnamv nyei guoqv, siangx siev maengc weic bun mbuo duqv longx. Hnangv Meiv Guoqv nyei baeng siev maengc weic bun baeqc fingx duqv longx, mv zuqc mborqv jaax. Ziouv Yesu ndongc naaic nyei korv-lienh mbuo, hnamv mbuo. Naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux maaih haaix nyungc mbuo mv haih zoux weic Tin-Hungh. dongh mbuo corc se longx nyei, haih mingh daaih duqv nyei, gorngv haaix nyungc corc mengh baeqc nyei, dongh mv deix ziangh hoc nyei. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux, gorngv taux fu-sux nyei jauv oc, setv mueiz, fu-sux mienh, fu-sux Tin-Hungh. Yiem naaiv jangx mbuo doqc wuov, Lomaa Sou 12 zaang da'1 yiemc, gorngv taux fungx ganh bun Tin-Hungh, naaiv maaih haaix nyungc eix leiz nyei? Maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei. Mbuo mangc taux mbuo fungx ganh bun Tin-Hungh se dorh Tin-Hungh daaih longc jienv yiem mbuo nyei maengc nyei. Ging-Sou gorngv taux lorz Tin-Hungh ndaangc nor zeiv. Lorz Tin-Hungh ndaangc, Janx waac gorngv wuov, funx Tin-Hungh naaic wuov benx mbuo nyei jienv jiex nyungc priority nor, gorngv Janx-Meigaa waac. Meih set meih nyei priority naaic haaix nyungc gauh jienv nyei yiem meih nyei maengc. Fungx mbuo ganh naaic, mbuo funx Tin-Hungh naaic jienv nyei oc. Yie oix doqc Ging-Sou, yie oix daux gaux ni, hnangv nor yie mbuo hoqc taux, yie oix doqc Ging-Sou, yie oix daux gaux, yie oix caux jienv doic ni doqc Ging-Sou, daux gaux, yie oix mingh zoux leiz-baaix, maaih haaix nyungc gong, yie oix maaih buonc caux jienv zoux. Mv zeiz gorngv haaix zanc qopv jienv buoz, maaih deix mienh gorngv meih benx kaeqv mienv nor, fai nduov nyei, maaih zoux kaeqv taux haaix zanc nor fai? Yie mv siouv Tin-Hungh nor, yie nyei mbuox heuc kaeqv, mv baac yie gengh hnangv deix nor zuqc yie cuotv seix daaih naaic, yie mv zuqc zoux gong ndongc haaix kouv nyei. Haaix ndau yie gorngv jiex oc, maaih nyei gorx mbuo, nyei nyaam mbuo, haaix nyungc nduov liuc leiz nzengc aqv. Zouv nyanc yaac mv zuqc, mingh ndaam zaangh yaac mv zuqc, ndaam da'hnyuotv yaac mv zuqc. Mbuo zoux se zoux, mv zoux mv benx haaix nyungc. Mienh gorngv, meih oix benx kaeqv mienh taux haaix zanc? Ih zanc mbuo sienx Ziouv daaih nor, mbuo haih hoqc duqv fu-sux nyei oc. Gunv zinh ndaangc mbuo mv zoux, mv baac ih zanc mbuo haih zoux duqv nyei. Mbuo haih tengx jienv mbenc dieh dang duqv, tengx jienv zorqv la'fapv guangc duqv, tengx jienv fioux ndau duqv, tengx jienv haaix nyungc mbuo zoux duqv nyei. Benx fu-sux nyei gong hnangv naaic, fungx mbuo ganh bun Tin-Hungh oc. Funx Tin-Hungh naaic longc jienv nyei yiem mbuo nyei maengc nyei. Tin-Hungh bun qangx mbuo zoux ziex nyungc lorqc, mv baac benx yietc nyungc naaiv, mbuo nyei maengc naaiv funx Tin-Hungh naaic jienv nyei, maaih en-zingh longx jiex yiem mbuo nyei maengc. Ninh yiem hmuangx suiv mbuo bieqc daaih, mbuo zuov jienv mingh wuov Tin-Hungh nyei dorngx wuov, Yesu nyei guoqv wuov, dongh naaic hnangv. Maaih maengc nyei, maaih haaix nyungc eix leiz? Meih mv zuqc zuov taux meih gox fai maaih qaqv oc. Dongh ih zanc mbuo maaih qaqv coc naaiv. Se gorngv mbuo doqc, meih mbuo doqc wuov Gorngv Seix Zaangc wuov 12 zaang wuov mangc gaax. Mbuo doqc, mbuo mv zuqc zuov taux naaic nyei. Gorngv Seix Zaangc oc, Solomon fiev daaih Gorngv Seix Zaangc naaic, 12 zaang nor meih doqc jienv njiec. Yiem da'3 fai doqc taux da'6 oc. Da'7 yiemc maaih gorngv taux nzuonx seix nyei. Mv baac se gorngv meih doqc naaic meih mangc taux ninh gorngv daaih, mbuo gox jienv mingh, mbuo biei baeqc, hmien nyauc, m'zing ndiev nyauc. Ih zanc yiem naaiv maaih deix mingh mbuo Janx zorc nzengc. Maaih deix mienh muoz mingh Taiv-Guoqv, mingh wuov jiex hnangv maaih mingh South Korea. Mv baac yiem gu'nyuoz naaic mbuo mv haih zorc. Weic zuqc wuov naaic ninh daaih hnangv nor nyei, benx nature oc. Tin-Hungh zeix daaih, mbuo biei baeqc, m'zing nyauc, hmien nyauc, nyauc jienv mingh, mangc lunx, meih mangc lunx nyei fangx maah. 18 hnyangx, 20 hnyangx oc, fai 17 hnyangx, lorz 20 hnyangx, meih mangc gaax douc ziangh hoc fangx. fai mbuo mangc biangh. Leiz mv go oc, Tin-Hungh zeix daaih dongh meih deix deng nyei faaux nziouc, mv baac meih maaih ziangh hoc njiec nyei, 50, 60 fai? Maaih deix norm zungv taux naaic orqc, zoux gong kouv fai? Se gorngv mbuo hnoi-hnoi hnoi-hnoi zoux gong kouv nor, 60 naaic mangc gox zeiz. Maaih deix zungv taux naaic. Wuov zanc yie taux Chiang Saen wuov, yie mangc Janx ndam nduov wuov mbiauh. Maiv haaix nyungc zoux nduov wuov, nyei die mbuo yaac mv gaengh taux. Yie mbuo yiem ndau wuov Chiang Saen wuov norm sunx wuov, wuov maengx wuov. Maaih deix nyaanh naaic hnoi-hnoi jiux haav mingh lomh mangc. O, duqv hnoi mangc buatc deix Janx ndam sortv mbuoqc orqc, mbu'ndongx mbu'ziex kilo mv baac dorh njiec mingh faaux, dorh njiec faaux, yie hnamv naaic, mbuo yietc seix mienh hnangv nor zoux deix gong naaic, hnangv nor zoux duqv ni? Mbuo dongh norm corc mbuo zungv lunx nyei oc fu'jueiv. Yie gorngv taux mbuo mangc, se gorngv mbuo mangc mbuo doqc naaic, gorngv se zaangc sou, mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv nduov wuov Tin-Hungh zeix daaih ninh hnangv naaic oc. Wuov-biei baeqc, hmien, gox, nyaux, normh ndung zeiv. Normh ndung, hei jienv njiec yiem jiex taux ndiev. M'deix nduov Saa^lo^morn gorngv taux mbuo m'zing mbuov daaih mangc ndau hnangv gorngv huonh huaa nor. Mangc mv zien aqv. Ih zanc naaiv Meigaa deic-bung, Janx zuqc haih tengx mbuo maiv cataract surgery oc. Maaih ziex dauh mienh gox mienh maiv liuz gorngv nduov njang haic. Se gorngv maaih naaiv deic-bung, nduov wuov Tin-Hungh bun deix mienh hoc daaih nor, mbuo daaih mangc mv buatc aqv. Wuov zanc yie dorh nyei die mingh maeqv oc. Maeqv zaaix mv baac mbiaauc mv baac maeqv liuz hnangv ninh njang daaih wuov bung naaic ninh gorngv, O, mv zuqc nor. Jaax gorngv dieh hnoi mv nzunc maeqv, mv nzunc maeqv mv bung liuz dieh hnoi maeqv bung nor, nqa'haav ninh mv zoux, ninh gorngv, Wuov naaiv gaux aqv. Yie hnyangx jiex ndongc naaiv naaiv njang daaih niaa. Mv baac zien-zien nor se gorngv mv tengx maeqv nor, hnangv Ging Saa^lo^morn gorngv nor, mangc baac biangh biangh wuov fai nyei, hnangv nor nyei. Dongh mv deix naaiv mbuo mv zuqc zuov taux norm ziangh hoc nyei. Mv zuqc zuov taux mbuo dongh deix Ging-Sou Saa^lo^morn gorngv sin zinx oc, gox daaih se haaix, gox daaih maiv qaqv sin zinx zeiv, ndaatc ndaatc nyanc nyanc, hnyouv jangx hnangv loz oc. A'hnoi wuov, Liuz Ciang youz gorngv taux wuov, mbuo wuov zanc mbuo yiem wuov Horsey Square wuov deix mienh aqv, mbuo hiuv duqv wuov Mister Moore caux Missus Moore oc. Se gorngv yiem jiex naaic, hiuv duqv deix i hmuangv janx nyei, zunh deix i hmuangv janx naaic, ninh mbuo benx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo hnamv mbuo biaux deic-bung nyei mienh. Liuz fu'jueiv naaic mingh tengx ninh nzaaux dien la'fapv hnangv, ninh bun yietc ndorn i ndorn. Maaih njuov lo haaix, biouv wuom, maaih deix fu'jueiv naaic nduov nyei zoux homework mingh oc, doqc sou mingh, ninh mbuo tengx njaaux. Hnangv naaic cen deix i hmuangv janx naaic haaix dauh hiuv nyei dongh norm ziangh hoc naaic, yiem wuov 1980 oc, mingh lorz 85 nyei dorngx fai nqa'haav deix mv bei mv hiuv oc. Ninh mbuo deix i hmuangv janx naaic hnamv gorqv mienh. Liuz nqa'haav gox daaih bueix jienv jiex maengx wuov, nursing home wuov, jiex maengx 101 wuov. Yie mingh mangc nyei die oc. Liuz maaih dauh janx nor ninh hiuv duqv gorngv, naaic gaax yie hiuv duqv Mister Moore fai, yiem Horsey wuov ndiev maengx wuov, 65 caux Broadway wuov. Yie gorngv yie hiuv, yie la'hmz buatc ninh, ninh yiem maengx qongx aqv. O, hnangv naaic nyei deix jiex mingh mangc gaax ninh. Jiex mingh naaic ninh kungx gorngv taux ninh zinh ndaangc zoux baeng, zoux Navy oc, yiem ndiev, ninh zoux baeng wuov yiem wuov nzangv fai domh jaqv wuov nyungc baeng wuov. Kungx gorngv taux ninh Navy deix jauv, ninh zinh ndaangc ninh mbuo mingh, o, ninh doic jiex mingh daaih. Gorngv gorngv dangh yie gorngv, meih jangx duqv, meih zieqv duqv yie nyei? O, zieqv duqv nyei. Meih wuov zanc zoux gong tengx mienh lunx mienh, tengx mienh camv gau, meih jangx duqv nyei? Jangx duqv nyei. Gorngv dangh ninh, ninh gorngv daaih nqaang dangh, mv baac aav dangh ninh aengx mingh bieqc gorngv taux ninh Navy aqv. Gox daaih, mbuo mv zuqc zuov taux norm ziangh hoc nyei aqv. Maaih norm hnoi, maaih norm zanc, mbuo haih mingh taux naaic nyei. Mbuo mv dungx zuov taux norm ziangh hoc. Ih zanc mbuo maaih qaqv, mbuo longx wangc siangx henv nyei, mbuo zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh, mbuo gunv a'hneiv zoux, maaih maengc nyei, haih mingh daaih duqv nyei, maaih hnyouv, mbuo haih zoux duqv nyei zeiv. Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, ndongc naaic hnamv mbuo orqc, siangx bun ninh Dorn siev maengc tengx mbuo, fiqv mbuo zuiz, dorh mbuo nzuonx. Ging-Sou gorngv, Yesu siev weic gorx-youz, mbuo yaac horpc zuqc siev weic mbuo nyei gorx-youz. Hnangv naaic mbuo mv dungx zuov taux norm ziangh hoc orqc, cing-nzengc nyei, maaih haaix nyungc eix cing-nzengc nyei, horpc Tin-Hungh nyei za'eix nyei, mv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv, ei Tin-Hungh nyei eix. Yiem Ging-Sou mbuo buatc wuov, loz-maengc siang-maengc orqc, puix duqv Tin-Hungh. Meih dorh meih nyei ziangh maengc bieqc daaih longc fu-sux Tin-Hungh, dorngx hnangv ziec nyei ga'naaiv ndaang nyei taux Tin-Hungh nza'hmien, horpc zuqc benx cing-nzengc nyei. Ziouv Yesu diev yietc dauh cing-nzengc nyei yungh, ba'gi yungh oc, mv maaih waaic fangx, tengx mbuo fiqv zuiz. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh naaic benx cing-nzengc nyei. Se gorngv laih hlopv nyei mv puix nor, mv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv nyei, mv haih duqv daaih nitv faatv fai taux Tin-Hungh nza'hmien oc. Hnangv naaic Tin-Hungh bun qangx mbuo, dongh mbuo fu-sux jienv Tin-Hungh ziangh hoc naaiv, mbuo horpc zuqc zorc mbuo ganh, mv haih ei mbuo nyei apv eix oc. Mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh, Singx Lingh dorh nyei, se ziangh Singx Lingh biouv yiem mbuo nyei maengc nyei. Maaih korv-lienh, maaih hnamv, maaih noic, maaih guangc zuiz, zeiv, maaih nzie mienh, maaih youx taux waaic nyei jauv, hlopv nyei jauv, mv cing-nzengc nyei jauv, mv ziepc zuoqv nyei jauv, mv muangx leiz nyei jauv. Singx Lingh, ziangh Singx Lingh nyei biouv, maaih yietc nyeic, maaih hnamv, maaih korv-lienh, maaih guangc zuiz, maaih noic, maaih hnyouv nzie mienh, benx dorh leiz mienh yiem horpc. Hnangv naaic, benx cing-nzengc nyei oc. Se gorngv mbuo maaih hnyouv fai oix fu-sux Tin-Hungh nor, mbuo zuqc zorc zuqc tiuv nyei, dongh mv horpc zuqc zoux nyei, mbuo haih guangc nqoi liuz mbuo haih benx cing-nzengc nyei, hnangv ndaang nyei ga'naaiv nor, benx ziec bun Tin-Hungh a'hneiv nyei zipv oc. Horpc zuqc hnangv nor oc. Mv zeiz gorngv mbuo oix zoux Tin-Hungh nyei baamh gen nyei, nauc nyitc waaic nyei, dongh mv tengx mbuo setv mueiz ziangh hoc wuov, mbuo yaac mv oix guangc. Mv zeiz hnangv naaic nyei, ninh mv haih hnangv naaic orqc. Mbuo zuqc siev guangc ziex nyungc, dongh mbuo hnyouv oix nyei. Yesu siev weic mbuo, mbuo yaac siev duqv deix guangc duqv nyei oc. Hnangv nor zoux jienv mingh, zoux jienv mingh taux mbuo nyei gong ziangx oc. Zoux jienv mingh taux dorh jiex gorngv norm ziangh hoc wuov, m'zing yaac mbuov, m'normh yaac ndungv aqv, hmien yaac nyauc nzengc aqv, cing-mborqc yaac mv henv aqv. Maaih deix zorqv zuqc zueiz wuov don fai, zueiz jienv mingh taux norm ziangh hoc, mbuo gong ziangx aqv. Nqa'haav laai mbuo cuotv naaiv baamh gen. Hnangv Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang da'7 yiemc oc, mbuo lingh wuonh duqv nzuonx dongh wuov bun lingh wuonh wuov dauh Ziouv. Mbuo nyei sin, Tin-Hungh longc nie zeix daaih nzuonx benx nie zeiv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, bun mbuo longc norm qangx Naaiv nduov nyei mangc taux Meiv Guoqv nyei baeng weic hnamv guoqv, weic hnamv baeqc fingx, laengz dorng baeng, laengz siev maengc weic ganh nyei guoqv duqv. Mbuo mangc taux Ziouv Yesu hnamv mbuo lungh ndiev mienh, njiec baamh gen siev maengc daaih mbuo fiqv mbuo zuiz. Liuz Ging-Sou gorngv, mbuo yaac horpc zuqc siev weic ganh dauh. Mv baac yiem naaiv Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc gorngv taux Tin-Hungh ndongc naaiv korv-lienh mbuo, Tin-Hungh oix buatc mbuo, dongh mbuo corc henv nyei ziangh hoc naaiv, maaih buonc fu-sux Tin-Hungh, fu-sux mienh, yiem mbuo hmuangv doic, yiem mbuo jiu-baang. Laengz jienv dongh nzunc yie mbuo mingh wuov ndiev wuic m'jangc dorn, bieqc wuic mienh maaih 14 laanh oc. 14 laanh mingh hoqc benx the man of God, junh zeiv mienh fai Giduc nyei junh zeiv mienh, hnamv Tin-Hungh, hnamv hmuangv doic, hnamv mbuo ganh nyei auv, hnamv mbuo fu'jueiv, hnamv mbuo jiu-baang, siev fu-sux yiem mbuo jiu-baang jiez gorn. Hnangv njaaux daaih janx ninh gorngv, maaih norm hnoi mbuo zuqc guei seix zeiv, liuz mbuo maaih wuov funeral memorial service oc. Jangx taux wuov dauh mienh yiem naaiv seix zaangc ninh duqv zoux haaix nyungc longx nyei jauv nyei. Dongh norm ziangh hoc naaic mbuo yiem aqv, mv baac mienh gorngv taux dauh mienh, wuov zanc ninh yiem naaiv seix zaangc naaiv ninh benx haaix nyungc mienh oc. Ninh benx yietc dauh longx haic, zoux duqv ziex nyungc mienh fai, fai benx yietc dauh mv duqv zoux haaix nyungc weic haaix dauh, weic ganh hnangv. Mienh maiv haaix nyungc gorngv. Mbuo oix benx haaix nyungc mienh nyei aqv. Da'jangx ninh gorngv taux dongh norm hnoi naaic, mbuo oix bun mienh jangx taux mbuo nyei maengc ziangh jiez daaih naaic, dongh haaix nyungc mienh nyei. Dongh wuov fu-sux nyei mienh fai, nzie mienh nyei mienh fai, hnamv mienh nyei mienh fai, mv zeiz gorngv kungx gorngv mv baac zoux cuotv daaih. Hnangv ndiev ih zanc mbuo mingh norm camp oc, Laaiv Paaiv naaic, maaih i dauh janx, maaih dauh nduov nyei, ninh naaic benx wuov maaih hnyouv oix nduov tengx mienh lunx mienh, ninh oix ceix mienh lunx mienh hnamv Tin-Hungh. Ninh doqc ziangx Ging-Sou. Ninh hiuv duqv hnangv naaiv ceix mienh lunx mienh mv baac ninh maiv nyaanh oc. Loz wuov Gordon wuov dauh janx, ninh buangh zuqc dauh doic. Ninh buangh zuqc dauh doic naaiv ninh benx saeng-eix mienh naaic, guai gorx zoux saeng-eix, maaih Tin-Hungh nyei fuqv oc. Tin-Hungh bun zingh nyeic ninh naaic lorz nyaanh camv gorx, mv baac ninh maiv haih zunh doz. Zingh nyeic mv fih hnangv nyei. Liuz ninh mbuo i dauh gapv jienv Gordon liemh norm camp daaih, dorh fu'jueiv mienh camv gorx, sienx Tin-Hungh oc. Mv dauh janx zoux saeng-eix mienh, ninh lorz zinh nyaanh daaih maaiz ndunh ndau, mv zuqc qiemx zaeqv. Tin-Hungh bun mbuo zingh nyeic yiem haaix, mbuo daaih longc weic fu-sux Tin-Hungh longc horpc oc. Hnangv naaic, mv zeiz kungx longc weic mbuo ganh. Hnangv naaic tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, bun mbuo daux gaux liuz mbuo nzuonx. O Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih. Ziouv gengh longx haic, Ziouv korv-lienh, Ziouv hnamv. Buatc yie mbuo yiem kouv nyei dorngx, buatc yie mbuo hungx jienv mingh kouv nyei dorngx. Ziouv korv-lienh, Ziouv hnamv bun Ziouv Yesu, meih nyei ndoqc Dorn, njiec baamh gen zorqv yie mbuo cuotv, suiv yie mbuo nzuonx, zuoqc yie mbuo nzuonx, suiv bieqc yiem kouv nyei dorngx daaih, yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien, Ziouv Yesu nyei guoqv. Mv gunv ih zanc yie mbuo mv gaengh duqv buatc, Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv mv deix jauv naaiv zien nyei, za'gengh maaih nyei. Maaih hnoi yie mbuo haih duqv zipv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh, tov Ziouv nyei Singx Lingh bun yie mbuo haih mengh baeqc, za'gengh haih fingx daaih, haih buatc taux Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv hlo, siev weic yie mbuo ndongc naaiv camv. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo haih jiez gorn hnamv taux maaih ganh maaih haaix nyungc yie mbuo haih zoux weic Tin-Hungh, benx fu-sux, benx maaih buonc tengx Ziouv Yesu zoux zorng-zengx, weic dorh mienh nitv fatv Tin-Hungh, weic dorh mienh nzuonx daaih lorz buatc Ziouv Tin-Hungh, duqv njoux hnangv yie mbuo nor, duqv benx meih nyei naamh nyouz hnangv yie mbuo nor. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv yie mbuo oc, Ziouv aac. Bun yie mbuo mv zeiz kungx haiz liuz ziangx, mv baac bun yie mbuo hnamv, bun yie mbuo corngh, bun yie mbuo haih maaih buonc juangc jienv fu-sux meih. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn, Ziouv Tin-Hungh beu jienv yie mbuo yietc zungv maaih Ziouv nyei baengh orn. Ziouv yaac beu jienv mv maaih haaix nyungc mbiaangx orqv haih daaih hoic daaih nyauv zuqc yie mbuo norm-norm hmuangv doic biauv-biauv mienh benx Ziouv naamh nyouz. Tov Ziouv beu jienv yie mbuo maaih baengh orn nyei ih hnoi yie mbuo zoux ziangx leiz-baaix, bun yie mbuo taux dieh norm leiz-baaix yie mbuo aengx daaih gapv zunv yiem naaiv, aengx buoqc zaangc ceng Ziouv, taaih Ziouv Tin-Hungh, muangx Ziouv nyei kuv waac hnangv ih hnoi nor. O yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv guon norm ziangh hoc aqv. Yie mbuo dor-ziec dengv Ziouv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Ziouv ceix fuqv.